Family members khan, moikhan etia Longching busti pongji na moikhan church khan view khan olop sai ase aro busti khan olop sai na berai ase toh. Apni church la view khan aro na eni bahar khan apni khan olop dekhai dibo. Bhal time aro napabo, ena la bhal time pa aram de koina moikhan visit kuri ase. Toh moikhan alag alag jaga thake, etu karne toh eni ekta bhal time napai na hoi jai. Etu karne bhal time pa aram de koina moikhan visit kuri ase toh. Sai thakibo apni khan ke, moi dekhai dibo. Longching busti olop sabole karne moikhan berai ase bahar te. Ena pongja time te nasaile kitia nasai etu karne. Moikhan sob group te jai ase. Age te bi ase. Toh, apni khan olop dekhai dibo. Toh ena berai ase, moikhan church visit kuribo. Toh molong khan bi banai na ase opor te. Molong ase. So, yeah. Toh moikhan etu ghor te visit kuribo goise. So, chalo. Toh guys, molong ena ase. Welcome to Changlepan. Changlepan koina likhina ase yate. Etu ena ase. Etu malik khan nai, moikhan eni bahar para ghurai jai ase. Etu ghor visit kuribo para. Eni bahar te visit kuri, bitor te manu, malik khan kun bi nathaka para. Toh moikhan church ke visit kuribo. Chalo, chalo, church sai sabo. Toh guys, yate bi ekta morung banai na ase, church ja rasta osor te ase etu para. Apni dekhai di ase yate. Welcome to Oyangpan. So sai picture khan ena banai na ase, apni olop show kuribo. Sabi. Poila time te mane manu thuri dia laga picture sabi, eman ekdam bhal banai na ase. Sabi. Wow. Banaise de. Moja. Etu bi na banai na ase. Wow, church phurise etia. Etu khuya khan ase. Etu. Oh, youth khan, moi pahori to. Worship team bi ase, worship team bi ase. Duita bi ase. So, the church la view khan ena ase. Yate khan church la view khan ena ase. To, apni khan dekha dise, Longching Baptist Church na. To, church eneka ase. To, yate molong ekta ase, etu bi dekhai sabo apni khan na. To, yate ase, "Welcome Jangai Longpan," ena koina ekta ase. To sabi, church osor la molong ase to. Longching busti ase etu. To eneka bhal time baram tu koina apni ke short short dekhai di ase. Pura busti cover kuri naparibo moi, hoile bi moi kiman pari eman tak apni ke view kuri di ase. To eneka ase church la compound khan ase. To sabi eneka ase. Etu church la age side te rasta ena ase, etu side te jala rasta bi ase ekta. Kuntu jaga te jala ase tu moi najane. Might be busti bitor te hobo. To, ena yate rasta phale bi ase. To, main road tu niche para eneka ahina church tu ena pongchi ase. To sob ke cover kurina berabo naparibo. Etu karne apni khan ke ei church la compound khan olop dekhai di ase eneka. Bitor tu ena ase. Church bitor eman clean ase de, ekdam sapha rakhi na ase de. Eman bhal. To etu khan tu aji tu na photo mari mari na discolor hobole ase etu khan. Sabi back side eneka ase. Oh. To yate student khan la office dikhi ase. Office of the Longching Village Student Union ena likhi na ase. To student khan la office ase. Buji ase? To apni khan ke etu bi ena bi kuri di ase. Church osor te ase etu. Etu Etu tu Longching Village Council laga silver jubilee loa laga etu pathor ase, memory pathor banai na ase. Oh, yate bi ekta banai na ase. Etu tu, okay, etu tu student khan laga ase. To ena banai na ase. To my family members, koa nisna, apni khan ke sob pra etu church la view khan aro eni moikhan kote berai ase, etu khan view khan short short dikhai di ase. Pura bosti cover hoina berabo napare, etu karne short short te apni khan ke eneka banai di ase. Eneka bhal time pa time koina. Next time aro bhal time paise koile toh pura bosti bi berabo try kuribo. Etu karne eji toh moikhan convention ja la ghurai aha time te etu Longching bosti te rukhi na moikhan church laga area aro alag alag ghor khan olop view kuri di ase. To etu la vlog kiman manu sai na ase. Thank you so much and see you next video.